Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam. Anag pailingad iti nagan arita, manipod iti rehyon Cordillera. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kada Adela Vergara, listening in Hong Kong from Bawang La Union. Nadera family iti Agno Pangasinan from Jonalyn Nadera. Wilma Mamerga iti Hong Kong from Kamiling Tarlac. Ni Divina Karabakan, listening in Lebanon from Isabela. Villa Veli Sabado Ilocano, listening in Urdaneta from Aritao, Nueva Vizcaya. Shout out kani Rosetta Ramos dita Abu Dhabi, UAE. Stoneheart na Igorot. Rose Ann Confieso, listening in Hong Kong from Cordon, Isabela. Kastamat ni Pagayam a Jules Abogado iti Taiwan. Family Guaves ti Bagao Cagayan from Zinel Limos ti Kuwait. Ni Jubilin Kita iti Doha, Qatar. Amin dita Taichung, Taiwan from Gretchen Lucas iti Taiwan. Happy birthday kani Summer Heart Alconcher iti February 8 ijay Libertad Abulog, Cagayan from Princess Diane Salvatierra. Ni Marites Penuliar, listening in Riyadh from Urdaneta City. Ni bakat ko ken Jaisal nga anak ko, kastamat ti Macalope family, kan dagitoy kaaruba mi ditoy Bangbangkag, ditoy Barukbok, Santa Marcela Apayao from JR Macalope.
Gaspar kan Patnaan family ijay Bolo Tabok City, Kalinga from Breakerstone iti Malaysia. Kablaaw para kaniipag ko Maricel Medina, kabsat ko Junior Medina, kan Juvie Abayaw ijay Aglipay Quirino from Floresma, Castañeda. Ti Sarandi family iti Kawayan Isabela from John Mark Sarandi, ni Menali Batta iti Taiwan. Happy birthday kanila kay ko inton February 14 from Vilma Kaday iti Cyprus. Kastamat a shout out para kada Roxanne Smith, Lori Madabat listening in Dubai from Isabela. Tinabaro and the Kiwag family ng Runa kada Mama Marie kan Tatay Eduardo dita San Mateo, Isabela from Levi J. Dakiwag. Happy birthday kani Catherine Baltasar inton February 21 nga adda ijay Kuwait. Amin nga agdangdangag dita Alamino City, Pangasinan from Mildred Fernandez. Kablaaw pay para kani tatay ko Jose Sabater Sekretaryo dita Arzadon, San Manuel, Pangasinan from Margie Sekretaryo iti Kuwait. Shout out kada Jemerson Carino, Ariel Timbresa, Clixie Nicali Cabero. Happy birthday kani mamangko Aida Mina inton February 25 from Jasmine Mina Rivera iti Qatar. Shout out kani Juliet Dimas. Happy birthday kani balasang ko Ivy inton February 9 dita Alaminos, Pangasinan from Robert Garcia Jr. Ni mamangko Fedo Kusen Kubo from Prince Kubo. Shout out kada Zandra de la Cruz, Espanto Corazon iti Hong Kong, ni Gaudencio Lopez. Shout out pay kani Emma Cardenas iti Hong Kong, ni Melissa Pagaduan, Berlinda Pugong iti Montpolya, ni Mechi Briñas kan Chel Vlog. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rita. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan arita, taga Cordillera ko namlatan. Manipod na amuak dayto YouTube channel yo, kanayonan apadaanak dagiti drama nga iyap upload yo. Sigod nga minan akadenggak daytoy a drama. No idi may patpatangatang pay dayto iti radyo, kat sa anak anaikan iti kirad nga agsurat, jak itan palabsan ti gundaway manang, iso nag-email akmatan. Nalabit nga ado ti mangkundenar kanyak, iti mga ganda nga isalaysay ko. Ngam mamati ak nga adalatamot dagiti makaawat kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi saanen anasaya at ti estado mi nga agasawa. Amoklatano sa dino tinaggapuam, Chofilo. Mabalin ka dirita, di ka mangrugi manan. Kaya't kung tagina na. Kastalatan aka na yun. Aggapo ka iti ayan dagiti kakabagyam. Agpasugsug ka kadakwada sa kanto agawid ditoy. Sa anak ang naggapo itayan dagiti kakabagyak akas iti kunam. Nag-overtime akiti trabaho. Ulbod. No di ka mamati, saan laan? Ngam kasi tinakunakon, kaya't kung tagina na. Isa pang naasim ko mata sumardeng ka na sumanao. Di nakpagsardengan tapod no amin nga ibagbagak. No kasta nga ron, nasaysaya at narumuwarak langan. Ha? Sa dino ti papanam? Makamo ditan. Basta ti kayat ko at maadaywan ka, tamarang-rengak itingiwat mo asumanao. Makauma ka. Yaman nga binon ay tinagapaan yung agasawa. Jakmat inapatatang. Sinitar ko laang tanarabyan manan anagawid. Sigurado ang naggapumanan iti ayan dagiti sugsug akakabagyan na. Sigurado anapan manan nagpasugsug ka dagiti awanan utek akakabagyan na. Rita, anak, amang ano nagbindot ka man? Sa anak ang nagbidot tatang. Sigurado ak iti imbagak.
Kasjay mo ta talaga ni Chofilo kat. Palibhasa ngamin, mamas boy day di lalaki. Makapabwisit. Nay, pagkuna amamas boy di asawam. Talagamot ngamin tatang. Sigo din ang mamas boy ni Chofilo. Saan ang makatakder iti bukod na asaka? Anayon ang nakadependar iti inana, nga uray ita nga dan bukod na pamilya. Ti anak ta, Alangan mo't nga urayan na ka. Naturugan apay ay atunggal ada sa ludsudog kang kano kasta asumang petak ket kanayon abaribar ti panang sungsungbat mo kanya. Kasano? Kundi biro ka iti anak ta, kat nagladaw ka mo ta sumangsangpot. Rita, naladawa kasi mangpet gapot ada inring Pasko at trabaho ka di opisina. Ti ko nam mamati ak. Ha, di nak maalilaw, Chofilo. Apay akanayon lata nakasta ka, Rita. Day talatan agat atap tar aramidam. Sa anak nga agatap no awan ti pagbasarak. Alaman, anya ti pagbasaram. Apay adi mo patsin nga da inring Pasko at trabaho. Saan ta ka din nga aglinno ko pa, Chofilo? Uray anya ti bagbagam, amok ang naggapu ka manan iti ayan dagiti kakabagyam. Saan ko naklangarudan? Oh, makitam? Bugkawan nak pa yan? Gaputa makauma ka na di kastang aramid mo. Tunggal maladaw ka agawid, kastalatan na kanayon ti bagbagam, makauman. No makaumaak, ad-addapay ang makauma ka. Buwisit ka, lalaki. Talagang awanan tinamna mga kinawatan tapay, Rita. Iso kasayaatan nagsinatan. Ha? Kanayon latan niya agat atap kay tiangin. Isong agsina talangan. Katun day talagayam. Ti ko na matayak no sinaanak. Saan? Ad-adala pinanaknekam ang nagpasugsug ka kadagiti kakabagyam asaan ang mangayat kanya. Di wala na ornosan ti amin, anak ko. Di kailan nakapagsaritan itinasayaan. Baybayan nyo, tatang. Tiyan mo na siguro akat jak kabailan ti makisinakan kwa na. Rita, Jak lagbabawi ang nakisinakan kwa na, tatang. Kabailak abyagan ti anak mi nga uray awan ni Chofelo iti den nami. Iso abaybayan nyo man day dya lalaki. Masurunak kan kwa na. ay, jak amo anak ko. Agmamangan no agbabawi kanto iti kastoy anapasama. Saan, tatang? Anya kumaga pong agbabawi akngay. No nagpasugsog ni Chofelo kadagiti kakabagyan na, ison ti makaammo. Ket di anatang sitak manang Emmy. Jak ugali ti mangay ay iti bagik, nukas jay nga dasaan anasaya at amapasamak. Sigo den asaandak akayat dagiti kapamilya ni Chofilo nga asawak. Ket addapay dagiti nakadanon kanyak adamag, asugsugsugan da ni Chofilo amang isina kanyak. Dayta ti makagapo, no apay ang nagbalinak nga insecure. Kanayon nga ipapan ko ang naggapo ni Chofilo iti ayan dagiti kakabagyan na tunggal kasjay amaladaw nga agawid. Kat iti panangkarit kanyak ni Chofilo iti sina, nakisina akmet adagos ken kuana. Mami, apa saan niya gawawid ni Daddy? Ha? Nabayagan na sana nagawawid dito ni Daddy.
Sa dinuntayan na. Sigurado nga da iti ayan dagiti sugsog a kapamilyana. Mabalin ka di anak. Saan mo man nadamdamagan no sa dino ti ayan ni dadim? Agsakit laang tinakam ni mami. Ha? Amo mga min anak, adda dagiti banag adi mo pay la maawatan taubing kapay. Apay ngamin, mami? Ilawlawag kuntukan ka intunan anayon ti tawon mo anak ko. Ngam no ita, jak pay la mailawlawag ken ka. Naamuam ka din ti damag, Rita. Anya adamag, tatang? Nag-abroad mo't gaya man ni Chofilo nga asawa. Anya? Day tatagpay so anak ko. Nagrana kami iti kumparik akaaruba da Chofilo. Iso, tinakaibaga kanya ka nag-abroadan ti asawam. Awanan ti bibiyang ko kan kwa na, tatang. Iso nga awan mo't bibiyang ko nga uray no nagabroden. Tilaan kanya ka anak ko. Apa di man la nagpakadakan ka, kan iti anak yaw. Nasayaat mo't tasaan ang nagpakada, tatang. Tano inaramid na dayta, ang mga no pinagsasawaklaan. Anya? Dayta tiagpay so, tatang. Iso ang nasayaat mo't tasaan ang nagpakada. Tasigurado ang nakangag kumalaang kanyak dayjay alalaki. Ha? Saan mo ta nakaregister iti cellphone ko dahil nga umawawag? Apay akas to eh. Manmanulaang mo tinumero ng agparparang. Song bataklatan. Hello? Siyak na ito, Rita. Ni Chofilo. Ha? Uy! Si bibiyag ka pa'y matlagayam? Kunakman lano na ungkel kan? Anya ti kasta pa nagsasaom, Rita. Di ka katagyaman tayo mawagak. Naa, anya kumaaga pong agyaman akngay. Hoy, ang mga nunalipata mon asikatin ang karit kanyak itisina. Iso nga awan lat pagbabawyaan niya. Mabalin ka di. Saan tapay lang aga pa? Apay nga may mawag ka. Kailiw ko ta anak ta. Mabalin ka di ang makasarita. Jakla ko maipakasarita ken kaket. Ngam gaputa kanayon nga agdamag. Sige, umanugo ta kakasaritam. Ngam balagan ka. Di nakpadaksan iti anak ta. Tagdadata mo't asikati nagbasol no apay ang nagsinata. Jakla yung pagarup ang nagrigat gayam ti single parent, tatang. Marik na mutlaya ti rigat anak ko. Kunakman no kabailam. Kabailak ididamo, tatang. Ngambayat abo may bayag. Mariknak mo't ng tirigat. Kahit, anya nga ron itati planaw, Rita. Jak nga rod mo, tatang. Di mo tadakan ka ti contact number ni Chofilo nga asawa. Uwan, ngam apay ka di, tatang. Apay no kontakam. Agkin daw ka iti tulong para iti anak yaw.
Ha? Kasta laang ang taramidam, Rita. Iti kasta, saan ka amarigata na mangisakan iti para kada kayaw iti anak mo? Ididamo, talaga nga awan panggap ko amang kontak ka ni Teofilo manang Emmy. Ngam idi agangay, nang runa idi marigata nakon, pinagpampanunutak ti imbaga ni tatang. Akon takak ni Teofilo, tagkidawak iti tulong para iti panagadal ti anak mi. Isu na laeng tanukas ta aganda kon ti mangkontak ken kuana. Kasla masair ti pride ko, ket kumaro ti gurak ken kuana. Naitantantan nga rod ti panangkontak ko kumaken kuana, ket inananusak nga insay sayang kat ti para iti anak ko. Ngem dimteng ti panawan at talaga adjakon kabailan pay. Kinasaritak man nga ruden ni tatang ko. Nabayagan nga ibagbagakken ka, Rita. Kung takam ta asawam kat agkid daw ka iti tulong tapno maisakan mo ti panagadal ti anak yaw. Kasanumot ngamin tatang, kasla kayarigan na atinilmon kon ti pride ko no aramidek ti kasta. Apay nga minapagturayom da ita pride mo ngay. Ti masakbayan ti anak mo ti panunutem. Tatang, Sikan amis mo ti makarik na itirikan. No ibaybayag mo pa'y laang ti mangkontak iti asawam at adamot nga rod amarigatan ka. Kayat mo nga rod ti kasta? Kin nito nakatirigat, idinto ta adamot iti abroad ti asawam. Imposible asa na tumulong na ijay nang runa no may papanan ka ni Junjun nga anak yaw. Ulitag anak kaw. Tilmonum day ta pride mau, kat kontakam ni Teofilo, tagpatulong ka para iti anak yaw. saan aga po ta kinontak ka? Pagarupo mo nga agpakumbabaaken ka. Kinontak ka para iti anak ta. Apay di anak ta. Anya tinapasamak ka ni Junjun. Ibagam kanya, Krita. Di kagdanag, awan ti dakas na napasamak kan kuana. Nasaya at ti kasasaad na. Ay, kunaklakit din anya tinapasamak. Anya nga ruti ko nang naiyawag mo, may papankan ko na. Marigatanak amang isakad iti panagadal ti anak ta. Rita, Tulungan na kamang paadal kan kuana. Total, si kamot ti amana. dahita ka diti makagapo na apay ang kinontak na. Nalawag mo't tinangag mo saan ka di? Tulungan nak amang paadal iti anak ta. Awan di parikot. Kas itinako namon, siyak ti ama ni Junjun. Kabailak na ipaayan iti napinta sa masakbayan ti anak ta. Ngem, iti may sa kondisyon. Ha? Anya dahi ta kondisyon? Sige, ibagam. Anya, kas dati kondisyon ni Teofilo? Wan tatang,
Kaya't nangaalaan iti abroad ti anak mi. Ay, Iso kanon ti makamo iti panagadal ti anak mi. Basta itulok ko nga alaanan iti abroad ni Junjun. kahit anya nga iti imbagam kan ko, ana. Anya kumapay ngay. Jack imanugot tatang. Rita, anak. Jack lakit di kayat amaya dayo kanyak ti anak ko. Jack kayat ama isina kanyak ni Junjun. Agam damagak man kan ka, Rita. Kabailam ka de, asuportaran ti panagadal ni Junjaun. E dinto ta itang elementarya pa ilaan kat marigrigatan kan. Anya harod ti rumbang nga aramidag tatang. Alangan mo't nga itulok ko ti kayat ni Chofilo. Awan mo ti dakas na kahit. Ni Chofilo ti ama ni Junjaun. Kat awan dakas na no alaan na ti anak na ijay abroad. Naimbagmat, ta sinong batam ti awag ko. Kunak no i-cancel mo manan. Kasano ajak i-cancel dagiti mo unang aawag mo. Katay tamad lang mga apakanyak tar aramidam na umawag ka. Jak manam mo, nanya launay ti basol ko jak may karkaro kon karita. Nagpudot ti daram kanyak. Mabalin ka di? Saan apara ka data ti rumbang nga pagsaritaan ta? Anya nga rod. Ti maipapan ka ni Junjun nga anak ta. Nang runa ti panagadal na. Rita, Talaga amarigata nak amang paadal iti anak ta. Amumot nga awan tinatalgad at trabaho. no may papaniti na itabanag, imbagak medden. Kabagalak ang pagadalan ni Junjun aging gay ti kolehiyo. Urean niya pa kurso ta alaan na, siyak ti makaam mo. Basta alaan dito'y ni Junjun, ta dito'y nga agadal. Chofilo, Dito lang ti kondisyon ko. Siyak ti makaamoy ti amin. Siyak ti mangpaadal iti anak ta. Basta umanugot ka nga alaag dito'y ni Junjun. Oh, anyat makunam, Rita. sige. Umanugot akon iti kondisyon mo. Basta tinapatag kat ti masakbayan ni Junjun nga anak ta. Para iti masakbayan ti anak ko manang Emmy, imanugutak nga rod iti kondisyon ti amana. Inasikasok ti amin a dokumento, tapno maala ni Chofilo ti anak mi iti pagilyan nga ayan na. Ididamo, makasarsaritak paymat ni Junjun nga anak ko. Ngem idi bumay bayagan, jakmeten ida makontak. Banag ang nagsakitan unay tinakam ko. Pitula titawan ni Junjun idi manang Emmy. Kat ita, agtawanan itinasurok abainte ti anak ko. Kat jakmeten nakitkita, wano nakasarsarita na kuma. Jakun amuno anya ti inararamid ni Chofilo, taapay adinak man lamalagipmet ti anak ko. Daytoy ti pagsaksakitan tinakam ko. Ngam aging ga ita, sa anak lata mapukpukawan itinamnama. Itultuloy ko nga ikarkararag itinamarswa, adumteng ti gundaway a makitak matlaeng ti anak ko, tatalaga akailiw ko unayan. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Rita. Pagayam arita, agyamanak iti panagsurat mo dito'y programa tayo.
Kasakitan siguron para iti maysa nga ina, ti maisina iti impat patagna nga anak. Nakunam iti damo apasat ti surat mo, nga adda dagiti manggurakan ka, kat addamot siguro dagiti makaawat kan ka. Iti biyang ko, saan kamot akagura, no diket addapan ni dirko ken ka, no apay akasta tinagbanagam. Sa bagay, aminado kamot anatangsit ka, kat panagkunak, dayta ti kang runaan a makagapo, no apay anagbalin anakiro ti panagbiag mo, anang itunda iti panagsinayo iti anak mo. No pay kasta, ipanamnamak ken kapagayam ko, karamanak amang ikararag, asapay lakuma, taagkita kayo matlaeng nga agina, kat maurnos matlaeng ti amin iti nagbaetan nyo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo, lida.